Selamat pagi, mohon perhatian kepada para penumpang bus tujuan Dermaga Banjar di Nusa Penida yang bertuliskan ekskul, khusus berkolor biru ekskul, silakan naik speedboat Ekskul Warrior. Bus berada di depan penjualan. Bus berada di depan penjualan tiket. Terima kasih. Good morning. Attention please. Passengers wearing blue boarding pass ekskul going to Banjar New Harbour, Nusa Penida, please get on the boat Ekskul Warrior. Boat leaving in front of payment ticket. Once again, passengers wearing blue boarding pass. Silakan tingkap. Yes. Bapa jani manuturang. Nah, cening, cening sisian bapa ajak makejang. Mumpung nyen I Déwa mapunduh dini di arep bapa, ada nyen ané gumanti satuang bapa kapining I Déwa. Apang jua cening minehing. Nah, kuala sanget nyen anaké buka bapa mapangidih kapining ragan ceningé ané gumanti tuturang bapa kapining I Déwa. Satuan nyoya Sang Cangak. Nah, ané tuturang bapa kapining I Déwa cening tuara nyen ada lén tutuah satuan ya I Sang Cangak kéto nyen cening. Ngikut daya mapi sadu. Nah, dini nyen pangidih bapané kapining I Déwa, apang cening sida pratiaksa nampénin tutur anaké buka bapa, indik wiwékan dayan ya I Sang Cangak. Momoné keheng kebang. Saluir tingkah laksana wiwéka dayan ya I Sang Cangak cening, duh Déwa Ratu Agung, sida nyantos tekis ban ya nyingidang cening. Gampil kutangkil apang sida mikolihang. Nah, kéto ban ya I Sang Cangak cening ngrincikang saluir wiwéka winayannyané punika gumanti pang sida tuara kacengeh kéto nyen dayan I Sang Cangak. Ngawit bapa manuturang. Duh cening, cening nyén sisian bapa I Déwa ajak makejang. Gumanti nyén sayan kebah I Déwa ring sajeroning nampéné luir tutur bapané ané jani tuturang bapa kapining I Déwa. Icang sedek minehin. Duh, duh, pedasang cening, duh, anut kaping semunnyané ya cening. Duh, nyén sakadi anak nglarang tapa, brata, yoga, semadi ban anut nyemilpilang wiwéka winayan ya I Sang Cangak. Kénkén jani ban nemu daya. Bah, dipikenoh ya Sang Cangak cening tuara delén. Nglamun kadi anak nglarang beberatan, kénkén ben carané ngrincikang wiwéka winaya kéto pikenoh I Sang Cangak. Bene apang bakat jua. Sing nyén tuara ada lén to nyén cening ané nuek pikenoh ya I Sang Cangak. To nyén bé ané ada di telagané ané jimbar, apang sida kapikolihang baan I Sang Cangak. Di telagané apang élah. Sukil sipi tan kadi-kadi pikenoh ya I Sang Cangak ngrincikang wiwéka ané tuara patut. Kénkén ben mautsaha sakrayaning béné ané ada di telagané apang kanti telah. Seka bedi. Sedina awaké ngamah. Ha, kéto nyén pikenohnyané cening, apang tuara magaé, apang payu sedina-dina, mikolihang neda saluiring ané ada di telagané. Melahang jani upaya. Nah, cening disubané lantas sipil baan I Sang Cangak ngrincikang wiwéka ngupayayang wiwékannyané mangda sida mapikolih. Jani ngamah malu tunai. Duh Déwa Ratu Agung cening, kéto baan I Sang Cangak mautsaha. Dipikenohnyané Sang Cangak, nah, ané jani kanggoang patunain déwéké ngamah. Ngalih ditu ngosi lénang. Nah, kanggoang malu adi jani yadiastun tuyuh apang tuara katanggehan. Kanggoang i déwék joh ditu di sawat di bukit i déwék lakar ipil-ipil. Bene apa tusing tau. Nah, dini nyén i déwék kénkén bani déwék ngamkamin mautsaha. Sakrayaning sahananing para bene apang tuara tau tekéning tetujén i déwék buka kéto. Alusin ya manuhe. Nah, ané jani kanggoang suba i déwék ngalah kéto nyén cening pikenoh i sang cangak asih-asihin ya malu apang sida percaya kapin i déwék. Seka bedik musti iya sayan tabang. Disubané lantas i déwék sida maanané madan nglarang makerti kéto masih bene sayan percaya kapining i déwék sinah sayan sai sayan asih sahananing para bene.